motseng lehlakane nna le tseba hantle ba mogene moholo a se kalo a se lapile a ke kale ho etselletsa mataitai go no nna a ja gantsho ka tabana mogana ya ga hauso le ga itsedi ya mmane wa gantsho ke ne ke letsetse ke le kgoala hae ga gapu monna wa di holong ga mataitai e ka e koloi ya hao ka ke rekisa ditatiša ga kolong sa matsepe a go madima be monna wa ka ribana hae ba fela kwena bolaileng gantsho go ba koloi ya hao ke yona e wetseng koting sa kokwane ha o keta o thunya gantsho a tabana mogana ya ga ha ke re ke a ga ba e ba o togopa fono ka letsetsa tiša ga kolo sa matsepe ka ge mogana e ka e koloi ye go rekišeditseng yona monna wa kampong a ge e teng mogana motaitai ebile ke tswa ka ena sa setogone fela tibing ka ge ke keta o letsetsa ke motho ye ke sa mo utlweng hantle o bua jwang go ge go nna koloi e wele koting sa ka kokwane ebile e tabadi eme kampong ya mafeteng e ba o go nna e ge ke kene kampong ke ba bolelele nakonyana ya 30 minutes e o founela gapugatela bobedi gape a go go nna monna wa di holong tshwagele mogana motaitai mo ferekanye ke tshediso le phole wa mmapeng madumeng o tlapantse ka pela maponesa a mafeteng a go koloi ya hao e wele ka kokwane ha o keta o thunya gantsho le fogeisi tataula nna ga ba jalo empane ke kgetha motlapi wa ka nkuntsa batho ka nna tsa tla diketseletso ke maobane mona maobanyana go tsebue basadi ka mašišing batho ba ge ba bone ditshwile e phama mona e sena nomao mogao motshonyana nthona wa e buileng ge ntse ge tlo e tseka o tlo ikgata molala o tlo sopa welela go bua lešano go mpone gape ka mpong ya mafeteng o bua thomatše a o inagane o buetse ba ba mmeketsa gao ke se ko ukwa lehomahomanyana go a itshejwa ke digataka le ge gon le mpone gape ka mpong ya mafeteng mathata šeboto diwelang o sa bone letho o ge ke nna ga kile mpone sala mafeteng o lešano ga o bui nnete ke ne ke le gaga sekopa ke sa bušile ga ke a jwane sebake baeng sa dipoti buang sa jane ngwana ga tsebele jwale putsa batho ba eso ke bua nnete e tsebjwang ke nna thaba le papa ke tseba ga lelwana le ge le tseka tlhoa ya gantsho ka tabana mogana empa le tseba gantle gantsho o bolauwe ke mogana botlanyana lebaka le sesosa gantle taba ke ditseba di le tjena metsalela ya ka ba eso banna ba mafeteng ke se ka ba nna la thetsa batho disapotaga tsa mmino wa sesotho banna le tsela ntho ke e buang ke e bua e le nnete ebile ga ke kobise ke pheta di etsagala ke tseba ga sanko a kena mminong wa kobiana go na go ka kgetšhane le mmeke wa hae ka tegateng dikokong empa tsa nna tsa fetoa ditaba ga ke re bukwa sankwa sa ge kgetšhane o thunyaditseng koloi yaka taba ge dimametse mminong wa kobiana ke ne ke sa le sapota ga mmino wa sesotho wa tla ka gore sanko le kgetšhane ba se ba sa ukwane gantsho ya ba o bina kasete ya hae age nna tegateng ke sapotuwe ke ngwana ka kgetšhane ka tegateng dikokong mogao go teng wa tla thunya sanko monna